Sankola SB School ni rengok noklawo Tipra mothani kaisa pandani bisingtui মোট 62 পরিবার 62 ফ্যামিলি 186 ভোটার kabangma IPFP BJP CPM ni yakaroi এবং borok chini bubagrano hamjagoi Tipra mothana hamjagoi borok tini oro singbai baksa yak romlayoi borok boroni agini kasam Parti no yakaroi tini sin dolo join khlaika